Kagak ada kendaraan yang betul sama ini. Belum ada masukan besan nih hari ini gua nih. Waduh. Ke sono. Apa ke sono ya? Sono, sono. Ah, gua ke sono nih. Kali ini ada nih yang bocor sono nih, ban nih. Kayaknya gue kenal lah dari belakang. Si Jopi. Dorong apa nih dia? Ah, gue ledekin ah. Gue kawin lo. Resep gue ngerjain lo. Cecep, Woi, Ge. Harga diri lo mungkinan turun. Gua sekarang beralih profesi, Ge. Jadi tukang tambal ban keliling. Iya sih, gue udah baca. Set, pakai nomor ponsel segala. Iya, siapa tahu ada orang ntar membutuhkan gua dipanggil. Gua kan tinggal nyamperin doang, Ge. Set, lu jadi tukang tambal ban keliling juga sombong lu, Job, sekarang. Kalau gua sih, Nge, biar misin gua asal sombong. Makanya untuk sekarang ini gua lagi belajar sombong dulu. Nanti di suatu saat tadi gua kaya, gua nggak mungkin sombong lagi kayak gitu. Set, tenang. Tapi gua salut Job sama lu. Gua mau jalan dulu ya. Gua kirain lu mau nambal ban, Nge. Set, ban gua pada baru. Sorry, gua juga kalau nambal nggak ke tempat kayak begini. Sombong amat. Gua mau ngapel, ya. Lagu banget sih gua, Nge. Main potong baja jalan orang. Set, untung gua udah keserempet. Waduh. Jangan suka begitu orang mah, Nge. Lu kan masih teman gua. Sombong hidup lu. Mentang-mentang udah maju. Orang mah ada di atas, ada di bawah. Kadang-kadang kita di atas, kadang-kadang di bawah. Kalau di bawah mah kayak tiang kebocoran sih sebenarnya. Kalau becek mah. Ay. Pipis dulu ah. Si Bonge mau abang motor ditinggalin di situ. Nah, gua kerjain lu ya lo. Sombong sih hidup lo. Sombong sih lo sama gua. Kalau gua bermacam-macam cara nge. Apapun bisa jadi duit sama gua. Woi, ngapain lo? Motor gua. Set, sial bener. Motor gua dikepesin. Wah, siapa tuh orangnya? Ada-ada baik. Waduh. Habis banget si Bonge. Bannya habis gua kempesin sama gua. Kan nge lo. Ya macam-macam sama gua. Ah, gua balik ke tempat tadi lagi ah. Gua yakin si Bonge pasti nyamperin gua. Mana lagi tuh tambal ban sini? Kalau ban gua yang keliling. Kempes. Silakan gua kudu balik lagi. Kalau si Jopi. Ini dia doang ini tukang tambal ban keliling. Aduh, tapi nggak apa-apa lah. Dia bukan orang miskin lagi, dia mah fakir. Gue wajib ngebantu. Mending nambangin ke dia dah. Sial bener tuh orang. Hah. Udah ngedorong lagi. Ah. Gue disini lagi beda. Gue ngasih sini. Aduh. Gue yakin si Bonge masih kemari. Lama juga sih Wonge ngedorong motor. Punya tenaga apa dia ya? Ah, ntar juga dia nyampe kemari. Santai aja gue mah santai, santai menanti. Jok. Eh, Nge. Balik lagi lo. Jok. Ah, Enak-enakan lo. Iya ada Bang, Nge. Jok. Balik lagi lo. Ban gua kurang angin, Jok. Tadi sono kena ini, kena paku. Angin lu kurang ban. Iya. Nggak emangnya? Kurang angin, goblok. Tambalin. Tenang, Nge. Itu udah tugas gua, Nge. Atuh ya tuh. Orang susah juga belagu lu. Iset, pengen di alam. Ayo turun. Turun, Ayo. turun, Ayo. turun. Dadah doangan. No, urusin no. Ban gua. Gua periksa lu ya, Nge ya. Ya. Mana pakunya, Nge? Wah, ini mah ini mah ada yang ngempesin ini mah lo, bukannya kena paku, Nge, motor lo. Udah kawin malu, Jok. Gak kayak caranya. Ya, iyalah, menurut tugas gua. Ini mah pakai manual beda. Lah. Yang segala pakai kompresor. Woi, Hah? itu apa gunanya kompresor? Sorry, Nge. Motor lo harus pakai manual, Nge. Soalnya pentilnya belum metik. Kena lu. Udah, kawin yang penting kembung tuh ban motor. Buset, cekik kiri. Atuh abis ke rumah gua itu. Nge. Atuh abis ke rumah gua jadi garisin batu. Aih. Aih. Udah habis sih. Menang bayar lu mah. 2 kali lipat ntar gua ganti. Berisik lu. Enak nih. Nge, udah nge nih, jangan gas lu. Ya. Abis ke rumah gua. Tuh. Rapi tuh. Keren Jok, pegawai lu. Berapa duit, Jok? Ongkos diuk. Ya. Kalau buat tuh sih nge, ongkos diuknya. Cepet nge, cepet. 100.000. Buset, mahal amat, Jok. Pasaran nge, segitu nge. Mana ada tambah ban keliling. Gua kempesin lagi nih, bayaran lu. Itu. Tuh, goblok. Mahal benar. Gua kalau bukan lu mah, Jok. Hitung-hitung batu orang pakai. Hitung-hitungan lu. Korma gua berapa biji makan lu? Gila, timbang korma 3 biji. Wah, lo. Ih. Dah. Ya. Wih. Si bonge gua kerjain. Kena beban kasih cepet. Mampus lu, Nge. Makanya dong jangan sombong lo. Ah, gua operasi lagi ya. Kali gue dapat lagi rezeki. Ya, ya. Ah, capek juga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Bonge. Janjinya kan jam 11. Kok jam 11 dateng? Getep amat, Bang. Ya, namanya juga ada kagak nahan, Neng, pengen ketemu. Capek amat kayak gitu. Biasa, Neng, habis dari motor. Sama cakep aja. Bisa aja. Kurang banyak gue, Bang, hari ini. Ah, ini ada ini yang pada betul. Buset. Si Bonge berhenti di situ tuh. Lah itu mah rumah dan cakep banget itu mah. Nah, ada ide gua. Lah lagi nih lo kumpul lo. Emang kenapa motornya? Tadi kenapa aku? Di mana? Tuh di jalan. Untung ada Jopi nambal. Oh. Apa tuh kayaknya? Mesin air kali. Aduh, Aduh, udah remudem. Bang Bonge, itu siapa ada orang di motor Bang Bonge pakai topeng? Pakai topeng. Wah, jangan-jangan tadi. Tuh Bang, orangnya Bang tuh. Eh, setan! Lu lagi baik. Kenceng banget tuh larinya. Anjrit. Motor gua dua kali dikepesin. Sial bener tuh orang. Aduh. Iya masa gua nyari Jopi lagi baik. Kan nambal. Eh, dah lu. Aduh. Gua nyari Jopi aja dulu lah. Bilang apa dulu sama Yayang. Aduh. Capek gua bener. Diapain ya Bang motornya Bang? Itu dikepesin lagi aja. Lu siapa? Nggak tahu. Ngajak banget tuh orang ya. Abang nyari tukang tambal dulu ya. Oh, ya udah, hati-hati. Kayaknya si Jopi dah. Oke, gitu. Ya. Ya enggak? Ya. Nyari itu. Huh, set hampir ketangkep gua. Kalau tahu set kacau tuh urusannya gua bawa keluar deh. Sama si Bonge gua digulung. Hah. Gua tungguin lagi di sini. Sering-sering aja begini lu nge, ketemu sama gua. Kayak mendadak gua. Hah. Aduh. Jop. Set kebetulan amat ya. Eh, nge, nah, kayak sempit banget dunia. Iya. Gua lagi-lagi ketemu. Aduh. Kangen banget ya sama gua lu, nemuin lagi. Ada apa? Ada apa lagi? Jop. Motor gua ada kepesin. Masa nge, tadi habis gua tiup sama gua, masih kepes lagi sih. Tahu sial bener tuh orang pakai topeng. Nut rumah cewek gua. Dikepesin sama orang. Iya. Eh, mana gua mau jalan sama cewek gua? Udah ntar gua sana dah. Gua Ayo sekarang itu. Ya tar dulu santai dulu. Kurang rokok gua kurang ini, kurang apa? Kurang pede gitu kalau orang rokok. Jop. Apaan nge? Ini kayak siapa? Kain gua lah. Mau ngapa lu? Kain gua pengen pegang. Eh, ini lu yang tadi pakai topeng kan? Jangan bilang. Jangan fitnah ya lu. Apa lu orang pakai kain ini? Lu mau kemana lu? Mau kemana? Aduh. Oh, ternyata lu, Jop. Aduh. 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 Emang enak lu. Halo. Aduh, ah, gak kepipa, Jop. Udah, gak lucu lu.